kombinasi lo, lamo je. Bah, dah ada. Iyo. Dah karyan tu, Abang. Dah ada. Di mana mancari? Iyo, dah ada. Iyo. Cak, nasi lamo, cak, oh, makan lah. Tak iyo, babungkuih lah tu. Kudo jangkang, wah. Jangkang. Mangapung galang-galang. Kacang Garuda sajo terus, mangapung galang-galang. Potong, Pak Sopir, potong urang tu, ah. Kami rencana mau pergi ke Pulau Mateh. Iya. Jadi, namanya? Itu bersama rombongan dari MAN Empat Agama, dari MAN Empat Agama. Pulau Sultan, Pulau Sultan atau Di mana sini, Cak, Pak? Ya. Masih kena mambaok saya lah. Ni kalau lai mambaok, nyo awak makan lah, salah tu. Ndak lah dibawa itu. Iya. Sakah. Masuk gigi. Tu cara masuk gigi. Masuk kari. Alah, Bu. Eh, penumpang lah jemput ko, bang ko. Alah, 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 kecil, kecil. Oi, hati-hati, eh, ado CCTV. Eh, bunyi lah, dah jadi baik. Lah, tu duduk lah, lai, lah. Iyo, iyo. Mako tanyo, bara muri. Rancak repot. Bali nasi bungkuih tu makan. Nah, bali mah nyo beko cari tampek. Yo, cocok, tagantuang di awak nyo. Kalau raso lah kapala, rasonyo baik, cocok. Ah, ni baik ko. Iyo dah. Lain lah, yo. Iyo. Asal tak kata tahan, baik. Tak tahu, ah. Dah, buat lah. Cak, nasi lamo, cak, oh, makan cak lah. Tak iyo, babungkuih lah tu. Kudo jangkang, wah. Jangkang. Asal ni oto lalu. Bungkuih tu. Kalau si Jam paruik jadinyo. Mangunyah. Garanti, tetap mau nyoto jalan. Tapi malengah, Wak. Aduh, nan di bawahnya, tandih, tandih. Nunggu pakai nasi lo, lamo je. Bah, dah ada. Dah karean, dah, bah. Dah, bah, ada. Di mana cari? Ya, dah ada, ya. Apa ini? Oh, lokasi wak, apa sini? Hah? Kapan ni, Pak? Apa? Oh. Kalau dak naik kapal, enggak, itu juga, Bang. Cocok sudah. Kalau misalnyo makan tu bungkuih, tampuah awak nak, jaleh tu lah. Tapi kalau lah basamo awak, antah sia, tak jaleh, tak banyak, tak tahu, Bang. Kok ni tangki aja gitu lah. Panjang habis, ya. Iya. Kalau sehari ciduh. Kata sandar, kata sandar tu. Sandar naik. Tambah ciduh. Iya. Pak Eri lah paniang dah lupakan. Lewat jadwal Pak Eri, boy, kembali. Dak lantas tangannya lah, kena potong. Potong, ya? Ya, potong dak lantas tangannya. Makan kacang Garuda aja lah tiga bungkus. Iya. Jadi pius lah sentir itu. Iya. Pius. Mengapung galang-galang. Iya. Kacang Garuda saja terus, mengapung. Iya. Makan kelereng lagi aja di pulau. Kelereng alui-alui, ya, Kak? Makan kelereng. Pala bantuak mangapung. Mangapung galang-galang. Anjing, aku dah beli. Bahasa Indonesia terbaru. Apalagi ada satu. Badan dia langsung gitu, Pak. Perut sudah mengengkeng. Mencebus perutnya. Lambaikan tangan, lambaikan tangan. Makan lewat makannya, mencucut perut. Tercucut. Baru ayam jangan galak. Woi, manga tu pisah kapalo di tangannyo tu, ah. Tu ah, pisah kapalo di tangannyo. Tu ah, pisah. Bolehlah tu, tu lah di muko tu, bapisah kapalo di tangannyo tu, ah. Lah, yo, pisah kapalo di tangannyo. Jangan ndak pisah tangan. Kan yo pisah kapalo di tangannyo. Jangan ndak pisah. Ah, namo tu? Apa ya, mana Pak Jen kiro yo? Kau menggigit. Kau barek dah. Wai, si tu. Barek orang Pak Jen. Barek orang Pak Jen. Curang dah betul ni. Halo, lambaikan tangan. Hai, Pak, ya. Apa, apa lah, kan, apa? Kecil nyawa sehat, dak kami pun. Makasih, sehat. Parah dah lah, kangen jangan pergi litak. Kecewa naiak kapa ka sanang, nampak kita raso. Ya, kita ke mana, Pak? Sama, Pak Jen. Mana kita, Pak? Ah, kami rencana mau pergi ke Pulau Mate. Iya. Jadi, namanya? Itu bersama rombongan dari empat agama. Pulau Setan, Pulau Setan atau Pulau Setan? Pulau Setan. Potong, Pak Sopir, potong urang tu, ah. Ah, selfie tu. Weh, mantap lah video-video sekarang. Eh, bila lah sekolah, apa? Oke guys, yang pertama langkahnya tangan dulu guys. Setelah itu kaki angkat. Op, op. Wih, masuak. Oke. Tarik naiak, tarik naiak, jalan. Tu bara urang ni, Bu? Eh, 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 urang pai lai. Pai lai, ah. Kiri kanan, kiri kanan. Ari, ari siko tadi, nak. Oh, betul. Eh, Ari salingkuh, batu, nak muat tu, dong. Mari siko, Ari. Siko, Ari tu. Nah, jangan ka manyenggol. Jatuah beko tu. Au. Tunggu lu. Tunggu lu, tunggu lu. Tunggu lu. Ah, ah, ah. Lah, masih ngulang lah. Hei. Hei, lakian lai lah. Au, minta buah lah, lai. Inyo makan, makan. Oh, tibo di karang kaki, tantak. Lah. Yo. Ah, inilah. Ikan panjang, ikan panjang. Mangrove. Dalam lagu denai dendangkan, bansi jo rabab ka manyampaikan. Ranah pasisia rancak alamnyo. Puncak Mandeh jo Pulau Setan, di sabalahnyo Pulau Cubadak, di bulakangnyo Pulau Kapo-Kapo, di halamannyo Pulau Sumarak, di sampiangnyo ado Pulau Pagang, di mukonyo ado Pulau Pamutusan. Batang Tarusan ado Pantai Muaro, di sabalahnyo Pantai Batu Kalang, Pantai Sarangkai jo Taluak Sikulo, jalan kaki basamo onde seronyo. Kok sanjo hari urang lah rami, dari nan ketek mudo sampai nan tuo. Oi, rancaknyo wisata kito di ranah pasisia. Yo, raminyo kunjuangan tibo di mano-mano. Di Bayang Sani ado aia tajun, Jambatan Aka jo Puncak Bendera. Urang nan tibo di mano-mano, urang turis Barat Cino pun ado pulo. Urang nan tibo di mano-mano, urang turis Barat Cino pun ado pulo. Tinggi manjulang Bukik Puncak Langkisau, di kaki bukik carocok painan. Ka Pulau Cingkuak basampan-sampan, mandi mancilam-cilam mancari lokan. Ka Pulau Cingkuak basampan-sampan, mandi mancilam-cilam mancari lokan. Oi, rang rantau, kaki basamo ondeh seronyo. Kok sanjo hari urang lah rami, dari nan ketek mudo sampai nan tuo. Oi, rancaknyo wisata kito di ranah pasisi. Yo, raminyo kunjuangan tibo di mano-mano. Di Bayang Sani ado aia tajun, Jambatan Aka jo Puncak Bendera. Urang nan tibo di mano-mano, urang turis Barat Cino pun ado pulo. Urang nan tibo di mano-mano, urang turis Barat Cino pun ado pulo. Tinggi manjulang Bukik Puncak Langkisau, di kaki bukik carocok painan. Ka Pulau Cingkuak basampan-sampan, mandi mancilam-cilam mancari lokan. Ka Pulau Cingkuak basampan-sampan, mandi mancilam-cilam mancari lokan. Oi, urang rantau, pulanglah pulang ka kampuang kito. Yo, lah banyak, kampuang lah banyak.